Monique, weh yuh seh now, we come in here for? Tissue, bar soap, toothpaste. So like three item. About that, yeah. Yes, just go fi one trolley now, oh, 'cause I want a case of water. So just go fi one trolley. So weh mi a go fi trolley for, just three item? So? Yuh waan walk wid water and everything inna yuh hand? Yeah, mi need a bag of spending wid yuh, yuh know. Just three item, mi a see trolley dem, mi a go fi a trolley. That a $1,000. Go on, man. Much? $1,000 it a come to go and fi trolley and come back. Three item. Yes. Alright. Monique, yuh know seh one likkle something yuh come here fi buy. Not a lot much. But yuh trolley full. Oh, yuh nuh buy one of the ice cream? Mi nah pay fi dem, yuh know. So who a go buy this? Then put dem back. We need dem. No likkle bit of money that. What? Likkle bit of money. I want. Yuh shoulda pay fi dem. Next week again. Yeah, pay do, yuh know.